portrait de Victor Hugo. Par Bona. C'est Hugo. C'est bien lui. Quelque puissante idée occupe en ce moment cette tête accoudée. Un noble songe emplit son œil terrible et doux. Et, dans ce front pensif qui nous domine tous, comme les vieux monts de la neige aux fêtes, se forment en secret les grands vers de prophètes, qu'il fait flamber au mur des palais triomphants, ou bien une chanson pour ses petits-enfants. Il est bien ressemblant, c'est le maître lui-même, aussi le siècle entier, qui l'admire et qui l'aime, approuve ton travail, peintre, et te dit merci d'avoir fait ce portrait juste en ce moment-ci, de nous avoir montré sa face auguste telle qu'elle resplendira dans sa gloire immortelle, et de nous avoir peint le vieillard triste et beau qui fixe son regard profond sur le tombeau, où le plus grand, hélas, descend comme le moindre, et qui, son labeur fait, va lentement rejoindre, amer en son Olympe et denté en son enfer, calme comme un coucher de soleil sur la mer.